Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ndifuna ke silungisane ngoku, sihambe kunye straight ngosilungisane nabalahlekileyo apha ebholeni, sibabuyisele nganeno, sibakhombe indlela. Masenje ke sizawuthetha ngemeko yomqeqeshi weMamelodi Sundowns Miguel Cardoso, ekhala ke ngokudlala kwakhe neKaizer Chiefs phayizolo, etyhola ngelithi ke iKaizer Chiefs ke idlala ifootball angayaziyo, iKaizer Chiefs ikhabe iiplayers zakhe, iKaizer Chiefs idlala irough, akayazi uba yeyiphi na ntlobo yefootball edlalwa yiKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs eyityhola ngokubana ke ibidlale kanje, idlala neOrlando Pirates, ikhaba iplayers zeOrlando Pirates, ngoku ibuyile idlala neqela lakhe iSundowns, ikhaba iplayers zeSundowns. Kahle iKaizer Chiefs idlala eyiphi na intlobo yefootball. Yintetha ke ebephuma pha komlomzana uMiguel Cardoso oqeqesha iSundowns, enesikhalo malunga nendlela iKaizer Chiefs ke edlala ngayo. Wabuya ke nomqeqeshi weqela leKaizer Chiefs pha umlomzana uBen Yosef, ebuzwa naye ngoSiphesihle Ndlovu, wacacisa wathi uNdlovu yona ndlela adlala ngayo futhi kakayiboni yena uba yintoni nali rongo ifunwa pha kuSiphesihle Ndlovu. Masenje ke baphulaphuli ke kule meko, team neteam ine game plan yayo. Mna into endiyiqaphelayo apha, aba baqeqeshi babini, umqeqeshi Orlando Pirates kunye nomqeqeshi ke weqela leSundowns, badlale neKaizer Chiefs ke ngexesha elirongo, be-under pressure, benyanzeleke into yokubana le match yabo neKaizer Chiefs beyiphumelele. Yiyo laa nto benza bathethe izilwimi, bathethe izinto ezingavakaliyo, ngoba nabo bebenalo ilungelo lokuyibetha iKaizer Chiefs xa phanga phakathi ebaleni bafumana u-3 points. Bona ke ngoku isizathu sokubana babanjwe iKaizer Chiefs babe bangakwazi ukuphumelela, bangakwazi ufumana u-3 points, baye bathethe izinto ezingavakaliyo, batyhole ngelithi iKaizer Chiefs bedlala kabuhlungu. Akho Kaizer Chiefs edlale kabuhlungu pha. iKaizer Chiefs iyabafunda, iza ne-game plan yayo efika ibadidise ebaleni, ngoba bona bazabe under pressure beleqa iOrlando Pirates befuna ukuyishiya ngo-7 points. Ngoku bedlala nje baphantsi koxinzelelo lokubana le game mabayiwine ngenkani. Yabe iKaizer Chiefs yona ingananxinzelelo, yabe ingekho under pressure. iKaizer Chiefs idlala nje izipholele, ibavala kwezi ndawo mele ke bagqobhoza kuzo. Kulapho ke batyhola ngelithi ke ngoku iKaizer Chiefs ke idlala kakubi. Ungaqolonza umzekelo uqwalasele pha izolo, iSundowns idlale irough kakhulu pha izolo, naku umdudu zishabalalo phukile, ubalekiswe esibhedlele. Uzanixenta ukubana uyayibalula loo nto umlomzana uCardoso ukubana iSundowns yophule iplayer Chiefs pha izolo. Akho player Sundowns ophukileyo pha izolo, yiplayer iKaizer Chiefs eleqiswe esibhedlele ophulwa yimidfielder yeqela leMamelodi Sundowns. Akho red card iphumileyo iKaizer Chiefs, i-red card iphume kwimidfielder yeqela leMamelodi Sundowns. iSundowns pha izolo ibiqhuba isicathula, ibidlala kakubi, ibiyikhaba iKaizer Chiefs pha izolo. Andiyazi le nto ababaqeqeshi bakhalela okanye isizathu esibenza bakhale ba-under pressure bafuna iligi ngenkani, and iKaizer Chiefs ngumqobo endleleni yabo, iyabavalela. Yilaa nto ke kuthiwa sukudela imiqulu iyathi ungazibalanga. Yilaa nto okubana baya beyodlala neKaizer Chiefs becinga into yokubana bazofika badlule nje bayibethe bathathe u-3 points, zive zifika izinto zibaxake. Ingabi yiyo le nto bebeyicinga, emveni koko bazothetha izitori, ngoba zizitori ezi beza nazo. Ngoba iSundowns pha izolo idlale kabuhlungu, ikhabe iKaizer Chiefs. Ewe uSiphesihle Ndlovu udlale kakubi kakhulu, nami ndothuka into yokubana abe uphuma engana red card pha izolo, ngoba bedlala rhabaxa kakhulu. Kodwa neSundowns idlale kakubi kakhulu pha izolo, mabangakhali ngongathi iSundowns bengakhabi bantu. Naku umduduzi shabalala uphume waleqiswa esibhedlela, uphukile, uyawuhlala ngaphandle i6 weeks yonke engekho, akazuba khona kulo World Cup. Umfana omdala uyawuhlala ngaphandle, akazukwazi ugqibezela kwaye match ishiyekileyo zeqela leKaizer Chiefs. Kodwa iKaizer Chiefs yona ithethi ithule, kukhalaza umntu ongana player ophukileyo pha izolo. Yintethe njani leyo?
Lo mqeqeshi weMamelodi Sundowns makavelatsho athi imbidi liKaizer Chiefs bayizolo ize ngenduku ebengazazi ebengazilindelanga nje kuphela ayekuthetha izitori. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ngenani netsho into kubana ke nina niva njani nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.